Хӑтлӑ тавралӑх йӗркелес программӑпа килӗшӳллӗн юсамалли вырӑнсене Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмпе халӑхран 5000 ытла сӗнӳ илнӗ. Халӗ иккӗмӗш тапхӑр суйлав пуҫланать. Хальлӗхе 18 лаптӑк хутшӑнӗ унта. Вӗсенчен чи нумай сасӑ пухнӑ 3 лапама кӑҫалах юсаса ҫӗнетӗҫ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Шупашкарта пурӑнакансене ҫитес икӗ ҫулта хӑш скверпа парка хӑтлӑх кӗртессишӗн сасӑлама сӗнеҫҫӗ. Пӗтӗмпе 18 адрес палӑртнӑ. Ҫав шутра Ҫӗнӗ кадет шкулӗ ҫумӗнчи сквер, Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Дорисс паркӗ, Константин Иванов тата Василий Чапаев скверӗсем. Кашни микрорайонта тенӗ пекех пӗр-пӗр лаптӑк пур. Хӑтлӑх кӗртмелли проектсен ӗҫ планӗсемпе халӑха кашни муниципалитетрах паллаштарӗҫ. Нарӑсӑн 27-мӗшӗнче ҫынсене Калинин район администрацийӗнче, пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ленин районӗнче, улттӑмӗшӗнче Мускав районӗнче, 13-мӗшӗнче вара тӗп хула администрацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче вара Шупашкар ҫыннисем 118 вырӑнта хӑйсен шухӑшне пӗлтерме пултарӗҫ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту йывӑр тиевлӗ транспортпа ҫӳрекенсене пырса тивет. Ҫуркуннехи шыв-шур вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 5 тоннӑран йывӑртарах машинӑсене Шупашкара кӗме чарӗҫ. Тӗп хулана кӗмелли ҫулсем ҫинче транспорт виҫмелли 5 пункт ӗҫлеме пуҫлать. Унсӑр пуҫне тепӗр икӗ куҫса ҫӳрекен тараса пулӗ. Йӗркене пӑхӑнман водительсене 5000 тенкӗ штраф, усламҫӑсене 100 000 тенкӗ таран тӳлеттерӗҫ. Асӑннӑ йышӑну ака уйӑхӗн 10-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов.